ndingukhansila Bhongwana osuka e-Alfred District Municipality. Namhlanje silapha kwaMzongwana ngoWard 7 ngokokuthunywa Deputy Executive Mayor ukuba ndizomela kulo msitho. Lo msitho wanamhlanje yi-Heritage Day, okokutsho ukugubha usuku ukugcina amasiko ethu nezithethe zethu. Ukuba lapha ke kukuba sikhuthaze ulutsha indlela emaluzigcine ngayo, luziphathe kahle, lusuke kwiziyobisi notywala nokuhlala kwii-taverns. Abantwana abangamantombazana bazazi uba bangobani, bazigcine ngobuntombi babo, nokuthi siyayikhuthaza into yobana abantu ingakumbi ootata noomama kule nto GB violence mabasuke kuyo, kuba ikhulisa abantwana kakubi bakhulele ebundlongondlongweni kwaye inomthelela neziphumo ezibi ekhayeni. Ngaloo mazwi ke ndiyabulela ukuba nindiphulaphule. Enkosi.